Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hamutuk ho Komisaun Organizadora Arte Marsiál, fasilita formasaun lideransa no sidadania ba organizasaun arte marsiais 16. Atividade formasaun ne'e rasik realiza iha Salaun Edukasaun Rejionál Comoro Dili, tersa-feira, loron 24 fulan Outubru, tinan 2023. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, iha nia diskursu hatete, formasaun ne'e atu fahe informasaun ba membru organizasaun arte marsiais sira kona-ba karakter moris no jere atividade ho di'ak. Nune'e bele fó hanoin ba membru sira ne'ebé hakarak tuir organizasaun refere. Sira ohin ne'e ita-boot sira atu aprende. Aprende katak atu transforma hanoin uitoan ba imi, atu oinsá mak bele jere organizasaun ne'e ho di'ak, hodi nune'e bele orienta formadór sira, treinadór sira, atu fó kbiit ka matenek ba siswa, anggota sira ka membru sira ne'ebé maka pratika arte marsiais. Arte marsiais ne'e buat rua ne'ebé importante, ida buat arte. Keindahan husi baku malu ne'e, bela diri. Keindahan ne'e. Entaun ita tenke mós fó hanoin ba ita-nia siswa murid sira hotu, keindahan arte ne'e mak ita. Keindahan arte ne'e mak ita bá, bui malu estrada, oh, ne'e la'ós keindahan. Ida-ne'e hanesan ita dehan katak, oinsá mak ita kleur bá kleur mai, ho jeitu ne'ebé ema haree katak, epá, ema ne'e isin ne'e para mamak, ema ne'e hamriik hateke para jeitu, ida-ne'e mak ita bolu indah. Enkuantu Prezidente Komisaun Reguladora Arte Marsiál, Octaviano da Conceição, iha entrevista esplika, formasaun ne'e importante atu kada líder no sidadaun sira iha konseitu, hanoin, esperiénsia maduru ba situasaun sira. Ho nune'e Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, liuhusi Komisaun Organizadora Arte Marsiál, realiza formasaun refere. Ida-ne'e mai husi polítika ne'ebé maka Ministériu Juventude, Desportu, Arte, Kultura halo ona, hakarak mós iha segunda diretiva treinu kona-ba oinsá maka treinadór sira ba arte marsiais sira bele domina prosesu edukasaun sívika no sidadania sira ba sira-nia membru sira. Formasaun importante. Importante atu ita hatene, kada lideransa ida tenke iha konseitu, iha hanoin, iha esperiénsia maduru ba situasaun sira liga ho sidadania no lideransa sira. Oinsá atu sai líder, i oinsá atu sai lideransa. Oinsá atu bele sai mós ema ne'ebé formadu ba formadór sira. Ida-ne'e mak Ministériu Juventude, Desportu, Arte, Kultura, liuhusi Komisaun Reguladora Arte Marsiais, ho ekipa jestaun Fundu Dezenvolvimentu Arte Marsiais, realiza formasaun ida-ne'e, para nune'e bele fasilita organizasaun arte marsiais hotu-hotu iha sira-nia prátika loroloron. Formasaun ne'e partisipa husi organizasaun arte marsiais 16, kompostu husi Taekwondo, Aikido, Karate-Do, TAS THM, PSHT, IKS PTL, Korka, Pajajaran, Perisai Diri, Festil, Kempo, Boksista, Sinar Putih no Muay Thai. Kada arte marsiais haruka ema na'in haat hodi tuir formasaun durante loron rua. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.